Phai manjak phaijak tini bishesh khe tinini sobhani sobhapoti. Oro phai manjak phaijak chini Tripura rajyoni Tiprasa rokni thinang ebong Tripura ni last chini bubagra Pradyut Bikram Manikya Mohodoy, Bubagra Maharaja, oro phai manjak phaijak chini dirgho din ni o elakani MLA ebong Tipra Mothani President chini Bijoy Kumar Rangkhol, oro phai manjak phaijak chini MLA Biswaketu, chini chairman, jotoni mung salia, somoi khub kom. Oro tini ang khnakha CPM ebong BJP ni 41 family, 113 voter chini borok CPM ebong BJP yakai Tipra Mothao chini bubagrani je thansani mario phainai, obono bagwi belai belai khe hambai. Kaje obo thik kokno, chwng onek bochor neta khailaikha, chini bubagra sao, chwng onek bochor leader khaikha, onek bochor political ni neta khailaikha, bibhinno party khailaikha, A theke Z porjonto bibhinno dol chwng khailaikha, kintu chini bagwi result zero. Oboni bai bubagra sao last fight, ei last chini je thansa, bubagra sao chwng montri ni bagwi chwng bo oro tini MDC yakagwi opposition leader yakagwi phaiya. Chini MLA Biswaketu Debbarma MLA yakagwi oro tini MLA ni bagwi phaiya. Chini Dhananjay Tripura MLA tini MLA yakagwi tini Tipra Motha aro MLA ni bagwi phaiya. Chwng joto thansa ni bagwi chini bubagrani je wansukmung, chini bubagrani je thansani mario chwngbo chubachu rinani bagwi ebong agami dino chini thinangni bagwi, chini Tiprasa rokni bagwi je chwngbo ek dino chwng thwimani pore phano jate sajak tong je chini MLA rok, MDC rok kwbangma Hangso Tripura, Biswaketu Debbarma, Dhananjay Tripura aro kwbangma je chini Buddha Mohan Tripura no koso MLA rok phaijak, borok bo bubagrano tini chubachu rinani phaio. Omo hai khlai jara tini phainai rokno bo ang koio je norok bo thansani mari phaimani bagwi belai belai khe hambai. Chwng joto thansa mario samung tangbainai, chini last fight bubagrani je wansukmung, o wansukmungno chwng joto dojjo sojjo bai chwng je chinta dhara khaiye aro 3-4 mas chini je Bidhan Sabha nirbachon, o Bidhan Sabha nirbachon chwng thansa khlai lorai khlaiwi chwng je sara Bharat sorkarno, Tripura sorkarno chwng proman khainani nangnai je 25 bochor tini dirgho din je Bharat sadhinni por theke chini borok rok rajnitik bai je kubul jagwi bibhinno je pod bai bibhinno rang bai paijagwi chwng aro paijakliya, obo last chini je demand, last chini je Greater Tripura Land, o Greater Tripura Land no success khainani bagwi, thansa wngnani bagwi joto chini bubagrani je wansukmung, bubagrani je satani tolao chwng joto phaibaikha, ebong chwng agami dino aro phainai, chwng thansa khlai samung tangbai sinai, joto tabukbo o elakao jara BJP, Congress, CPM jara khainai rokno ang koimung, bubagra je bo tini kuno obab ya, tini rajprasad tongo, bibhinno jagao tini bini nok tongo, hok tongo, boroni je raj poribar kuno obab kwrwi tini, er pore bo tini bubagra sago ang tini lorai khlaini phaiya, montri chani phaiya, kaje eisob kaham wansukmungni loge chwng himjaknai dorkar, bubagrani logeo chwng chubachu rinani dorkar, je joto duk phari, je joto duk sima, je chini khomota tongsa chwng bubagrano chubalainai, aswk sagwi tai waisa joto oro phainai rokno joto nani khapangni hamjakma yapharwi aswk kok ani kok orono pairikha, bubagra ayuk lokthung, Tipra Motha ayuk lokthung. Dhonnobad.